Yeah. Hello, croeso I cookalong Gwledd Dewi o fi, Bryn Williams. Welcome to Gwledd Dewi Cookalong with me, Bryn Williams. Prif gwrs, Pastai Cig Oen Cymreig. Ac I ddechrau eto ydy paratoi bob peth yn barod cyn dechrau goginio. So the first step, to prepare everything before we start cooking. So I ddechrau, dwi'n defnyddio dan o gwddw. Ac y rheswm dwi'n defnyddio dan o gwddw, digon o gig a digon o fraster yno fo hefyd. Mae braster yn bwysig i gael y blas i mewn yn y recipe yma. Dwi'n dorri dan yr gwddw mewn modfedd o drwchus. Ac y rheswm ydy, chi'n torri nhw yn rhy fawr, mae gofyn amser goginio. Rhy fach, mae goginio rhy gyflym. So, seisol un yn berffaith. Gyda fi, hwn yw'r dan gorau. Chi'n gallu goginio hwn yn gyflym a gael o yn medium rare hefyd. Mae fatha dan y ribau hefyd. Chi'n cael dan o braster, dan da o gig. Mae'n bwysig hefyd bod ni defnyddio bob un darn o'r onifal. Dim just y chops, y coesau. Mae'r gwddw yn blasu just mor dda ac i marnu yn well i'r recipe yma na unrhyw ddawn arall o gig. So mae'r cig cael ei dorri yn barod. Dwi am golchi nwylo. Reit, mae'r cig wedi cael ei baratoi. Wan, paratoi llysiau. So dwi am dorri moron mewn i ddarnau cube yr un un maint. Ac y rheswm dyn ni'n torri bob peth yr un un maint ydy, mae'n coginio yr un amser. So mae'n bwysig bod bob peth wedi coginio yn y pei. So dwi am dorri hwn i 3. Hwn i hanner. Reit, mae'r moron cael ei dorri yn barod. Wan am y celery yn ei hanner. A wedyn ac eto yr un yn maint gan bod coginio yr un yn amser. Mae hwn yn recipe syml i goginio, ond beth sy'n neis amdano fo, chi'n rhoi y pei ganol y bôr i bawb fwynhau ac rhannu y pryd. So mae rhaid wneud gwaith o gwbl. Unwaith mae mewn i'r popdy, mae'n barod i fynd syth ar y plat. So torri'r ionod yr un maint. Reit, mae'r ionod gyd yn barod. So mae'r cig yn barod, y llysiau yn barod. Gwan dwi am just paratoi bach o pewlysiau, bach o thyme. Just tynnu'r dail i ffwrdd. Bob peth yn barod. A wedyn, tu nôl fi, mi gynnau y badell dwi am goginio y pei, a mi gynnau stoc hefyd Cig Oen. A dwi am ychwanegu stalks i mewn, bach mwy o flas. So ddim gwasraff. Ac hefyd, yn y tŷ bwyta neu adre, chi'n gallu gwneud stoc efo'r llysiau sydd ar ôl. So pidwch â llychu nhw i'r sbwriel, defnyddiwch nhw i wneud stoc. So mae cig yn barod, llysiau yn barod, perlysiau yn barod, stoc yn barod, a mae gennau perei Cymraeg. So cider yn defnyddio pear, so pear cider. So mae'n rhoi blas a texture da
i'r pei. So cam cyntaf wan ydy padell cynnes, ond bwysig wan bod yn gynnes. Ychwanegu halen a pupur. Reit. So padell cynnes, olew rep i mewn. Chi'n gweld bod y badell yn gynnes. Mae'n bwysig am bod y cig gyd yn mynd i mewn, mae'n mynd i dynnu gres allan o'r badell. Ac hefyd, da ni angen lliw. Lliw sy'n rhoi blas i'r cig. Mae'n ychwanegu blas i'r cig. So, cig gyd i mewn. Mae'n bwysig wan bod ni'n cael y lliw ar y cig Owen. Chi'n gallu gweld y syffin, mae'n cael digon o liw ar efo. Mae'r lliw sy'n rhoi blas. Peidiwch dechrau ysgwyd y badell, chi'n colli gres. So jyst gadael o fod, a jyst troi y cig drosodd. So fel chi'n cael lliw ar y cig, mae'r braster yn dod allan, a mae'r braster yn ychwanegu lot o flas i'r pei. So yn gymryd 3-4 munud. Mae'n bwysig, pidwch o'r roi y cig Owen mewn i'r badell. Cadw digon o le i'r badell wneud i waith. Reit, dyna fe gyd allan rwan. Reit, chi'n gweld, mae'n digon o liw ar y cig. Mae'n droi y tymer lawr chydig bach. A gwan, gadael y braster. Mae'r olew ac y braster y cig Owen, gadael yna. Cam nesaf ydy ychwanegu y llysiau, ond ddim ar yr un pryd. Mae'r moron yn gletach na'r ionyn, so y moron i mewn gyntaf. Rwan, ychwanegu ionod. Ac i orffen, ychwanegu y seleri. Reit. Halen y pupur. Mae'r darn yma o'r estate yn bwysig. Digon o liw, dechrau coginio'r llysiau. Mae'n bwysig bod ni'n dechrau tynnu'r hylif, y blas allan o'r llysiau. Mae'n felys. So mae'n felys i doli drwy braster a beth sy'n y cig cyfoethog y cig Owen. Reit, o'n troi y gres, doli fyny. Bod y cig dol i mewn. Gwan jam, ychwanegu peri. So hylif per. So
Y rheswm dwi'n defnyddio hwn ydy, chi'n cael blas melys gwahanol a mae'n bach mwy o texture i'r hylif. Mae'n rhoi, chi'n bita pear, chi'n gallu blasu mewn wahanol i afal. A dyna'r rheswm, mae'n ychwanegu rhywbeth sy'n gallu talu trwy y cig sydd yn gryn i flas. A dyna'r rheswm dwi'n defnyddio fo. So, barach yn neis yn gynnes, ychwanegu o. Mae'n bwysig wan bod ni'n lleihau y hylif yn ei hanner. Tra'n ychwanegu y teim, y dail. So mae hwnna'n barod wan. A wan dwi'n ychwanegu stoc cig Owen. Jyst digon i orchuddio y cig. Siŵr dod efo i'r berw, a wedyn jyst i myd ferw i am hanner awr, 40 munud, jyst i ddechrau i goginio y cig a dod bob peth efo'i gilydd. So mae'n ddigon wan. Mae'n dod efo i'r berw, troi gres lawr, gadael myd ferw i hanner awr i'w 3/4 awr ar y mwyaf. So digon amser i glirio fyny. Tra bod y pei yn dechrau goginio, da ni am baratoi y tatws. Fel chi'n gweld, mae'r hylif yn dene. A beth sy'n ni'n droi hwn yn trwchus ydy'r tatws. So beth dwi'n gwneud i torri y tatws yn dene yn defnyddio mandlin. Chi'n gallu iddo fo cyllell, ond chi yn defnyddio mandlin, please byddwch yn ofalus. Chi'n gallu torri'ch bysydd. Now the pie is cooking, it's quite a wet mix, but that's for a reason. We want the liquid come up to the boil, simmer, bring all the flavours together. Then we're going to slice potatoes and lay on top. The starch in the potato is going to thicken the liquid, so it doesn't need flour. In this way you get a better end product. You can taste the lamb juice, the lamb fat all the way through the pie. So y tatws fydd yn helpu troi y hylif yn drwchus. So mae'n ychwanegu blawd na'n byd i'r gymysgedd. So dwi am dorri'r tatws yn dene. Just digon fel mae'r hylif yn dod i'r berw. Dwi'n canolbwyntio, dwi ddim isio torri ymysedd. Beth chi'n gwneud hwn hefyd, pidwch â torri'r tatws o flaen llaw ac i golchi nhw. Beth sy'n digwydd, chi'n colli'r starch ffwrdd o'r tatws a doedd ddim yn helpu'r hylif droi'n drwchus. Mae'n bwysig torri'r tatws a wedyn defnyddio nhw syth bin. Dim hwn yn dod mewn i'r dŵr. Un arall. Ni'n gweld o, mae hwn dod i'r berw, jyst troi o lawr. Gadael o goginio. Bwysig gweld mae hwn dod i'r berw. Mae angen digon amser i ddod o bob beth o'i gilydd.
Reit, mae hylif wedi cael yr amser cywir rwan. Mae'n barod i fynd. So, y cam nesaf ydy hoed y cig, y llysiau mewn i'r esgil. Chi'n gallu gweld bod y hylif yn denau. Wel, ond dyma beth sy'n gwneud y pei yn wahanol. Mae o, chi'n cael blas y cig Owen i gyd yn y saws. Bwysig wan, jyst ychwanegu'r llysiau ar ei ben. Ddigon. Gwan am y cam ola ydy ychwanegu y tatws ar ben. So beth dwi'n mynd gyntaf, hoed un ar y gwylod. Mae'n bwysig bod ni'n wneud o yn weddol daclus. Hwn fydd y... Reit, a dyn y dan ola, ochr arall iddo fo. Mae'n bwysig gweld bod hwn yn edrych yn dda. Hwn di'r ochr bod pawb wedi weld a ganol y bwrdd. Reit, ac i orffen, halen a pupur. Chydig bach o olew. Dan o fenyn. Wel, dan i 3 dan o fenyn y gwir, ond y denau. So mae'n toddi. Mae'n dros y tatws i gyd. Dyna fo, yn barod i'r popdy. I'r popdy, 170 am rhyw 3-40 munud, a fydd o'n barod. Dyna fo, hwn di cael yr amser cywir, 40 munud yn y popdy. Gyda'r diwedd, dyna mae'n edrych fel. Tatws, lliw, neis gan Chris, cyd-goginio. Hwna wan, barod i fwynhau a'r gwrddewi. Cwrs yma ydy Bara Brith, rhubarb a hufen. Ac fel bob un reseit arall, paratoi o flaen llaw. So y cam cyntaf ydy cael y hylif ymlaen i goginio y riwbob. So, dan cyntaf, ychwanegu siwgr i'r badell. Yr un faint o ddŵr. So beth ni'n creu ydy stock syrup. Gyd i mewn. Job ychwanegu bay leaf, clove a cardamom pod. Mae hyn yn gyfuniad da hefo rhubarb. Mae'n bwysig gweld bod ni'n gwneud siŵr bod y siwgr
toddi. Mae'n bwysig gweld mae'n dod efo i'r berw. Meddalu gyd o siwgr. A wedyn mae'n barod i ychwanegu riwbob. A fel arfer, pryd chi'n coginio riwbob, chi wastad ychwanegu lot o siwgr. Ailadio siwgr, ailadio. Hwn yn ffordd da o goginio riwbob, sydd wastad yn un blas. A gyd i wneud efo stoc syrup. Gyda'n dod i'r berw, mae'n bwysig bod ni ddim yn lleihau o. Os chi'n gadal o ferwi, chi'n colli dŵr a mae'n mynd yn mwy melys. Mae digon melys fel mae o. Just toddi bob peth. O toddi'r siwgr. Cnesu'r dŵr. Mae'n barod. Reit, mae hwnna bron yn barod. Lle mynd ymlaen a torri'r riwbob. Be dwi'n gwneud efo riwbob, jyst i dorri o mewn darnau hir. Ac eto, torri nhw yn un maint. Gan nhw'n coginio yr un amser. Mae'n bwysig i dorri o'n iawn. Reit. Ychwanegu y danau bach o riwbob. Gyda'r rheswm ydy, dwi eisiau'r lliw coch pinc i ddod i ffwr o riwbob. A dyn mae o'n sioe stoc syrup bach yn pinc, ac eto ychwanegu mwy o flas i'r hylif. Yn bwysig bod ni'n cymysgu o. Rheswm ydy, os yw'r siwgr yn disgyn i waelod y badell, mae'n gallu troi'n caramel, a dyn ni ddim eisiau lliw o gwbl ar y hylif. Just bod y siwgr yn meddalu. Bron yn barod. Mae'n bwysig bod o yn berwi. Os o ddim yn berwi, chi'n mynd cael y dŵr allan o'r siwgr, a dydy'r gymysgedd ddim yn iawn os o ddim wedi berwi. So mae'n bwysig bod o yn cael amser i ferwi. A os chi'n gallu paratoi hwn o flaen llaw, diwrnod o flaen llaw, mae o'n iawn. Yn y twy bwyta, dyn ni'n paratoi llon bwced o hwn, dechrau'r wsnos i bara'r wsnos i gyd. Dim ond dŵr a siwgr ydi o. So chi'n gallu paratoi o flaen llaw. Fel arfer chi'n disgwyl beth, neu wytio di beth ferwi. Mae'n cymryd trwy dydd. Gweld wan, mae'r hylif yn glir. Mae'r siwgr i toddi. Mae'n jyst yn dod i'r berw wan. Mae'n bwysig bod yn cael amser i ferwi. Bron yn barod, chi'n gweld o, mae'n jyst yn dod i'r berw. Dwi'n defnyddio riwbob sydd wedi cael ei dyfu o dan do. Chi'n gallu gweld bod y riwbob yn goch i gyd. Ac y rheswm ydy, dy'r dail, y deilen ar ben y riwbob ddim di agor. Y rheswm nhw'n gwneud o dan do ydy, mae wastad yn meddwl bod o'n pwysio trwy'r pridd, a dy'r deilen ddim yn dod yn ein llawn, so mae'r egni yn aros yn y stem y riwbob a ddim yn y deilen. So dyna'r gwahaniaeth rhwng riwbob mewn rar a riwbob sy'n cael ei dyfu o dan do mewn tywychwch.
A mewn ffordd, mae'n fwy o flas riwbob sydd cael ei dyfu o dan do yn y tywyllwch, a sy'n rhaid adio gymaint o siwgr i riwbob yma. Reit, dod i fyny i berw, jyst troi ffwrdd o'r gres yn bach, a gwan ychwanegu riwbob. Nes yna gymryd 3, 4, 5 munud i goginio'n ar y deg. Dwi'n offi o bach yn galed, dwi'n offi rhy feddal, dwi'n offi bach o texture nhw. So, 4-5 munud, bydd yna'n barod. Cam nesaf ydy chwipio hufen i fynd hefo'r pwdin. So, ddim ychwanegu hufen dwbl. Ddigon. Gwaed i chwipio fo. Fel dwi'n dweud, dwi'n semi-whip. Ddim eisiau rhy galed. Ddim eisiau hufen joen fenyn chwaith. So mae'n bwysig gymysgu o flaen llaw yn lle eisiau cymysgu o ar y munud ola ac o'r gymysgu o neu chwipio fo. Dwi'n gallu gwneud hwn efo peiriant, ond dwi wastad yn meddwl efo peiriant, mae wastad yn mynd rhy bell. Efo llaw, chi'n gallu stopio fo ar yr adeg iawn i gael y consistency iawn dyn ni angen. Sy'n byd gwaith a hufen i cael ei chwipio a chi'n gallu dorri efo collell. Dwi eisiau bita fo llwy, dwi eisiau fo'n feddal. Mae'n mynd yn berffaith efo riwbob. Bron yn barod. Gweld bod o'n just yn dal. So hwnna'n barod. Gadw hwnna i un ochr. A gwan am y dan y Bara Brith. So mae'n bwysig bod ni'n defnyddio Bara Brith sydd wedi cael ei wneud efo burum. Y cwestiwn mawr ydy yng Nghymru ydy Bara Brith y de neu Bara Brith y gogledd. Y gwahaniaeth ydy, mae Bara Brith fel arfer y gogledd wedi cael ei wneud efo burum, a mae Bara Brith y de wedi cael ei wneud efo baking powder mwy fel cacen. So, if you're going to use this recipe, one very important thing you need to look out for. There's 2 types of Bara Brith. In Wales, we always say there's a Bara Brith from the north and Bara Brith from the south. So it's quite regional, a bit like French cuisine, very, very regional. The Bara Brith from the north is made with yeast, so it's more of a bread. And a Bara Brith from the south is made with baking powder, which is more of a cake. So I'm not quite sure where one turns from yeast to baking powder. I think the rumours are Machynlleth, Aberystwyth, Mid Wales, that's where it starts to turn over. So important, use the Bara Brith with yeast in it. Bara Brith is one of our most well-known secrets within Wales. So it's a fruit loaf. So it's mixed with, soaked with tea, raisins, orange peel, there's treacle in there sometimes. Again, very, very regional, different recipes. Beautiful as a sweet, that's what we're going to do now. Or just even beautiful as well. Slice, salted butter, piece of cheese. Fantastic, and a bit of chutney. Very, very versatile, but it's one of our best kept secrets. So, Bara Brith. So we're going to do Bara Brith soaked in custard. So we're going to make pamperdou or eggy bread using Bara Brith. So the flavours, the nutmeg and the cinnamon in that Bara Brith just comes out into the dish. So the liquid we're going to cook the Bara Brith is a little bit of double cream. So you're sort of making an anglaise. An anglaise is a French term for a custard which has no flour in. So the difference between custard and anglaise, custard has flour, anglaise no flour. But they both have milk, cream, eggs and sugar. So basically they're made the same. A little bit of milk, a little bit of cream. So bach o laeth, hufen, siwgr, ac un wy. Go on, just i
Dyma gyd efo'i gilydd. Hwna'n barod. Am hoed y gymysgedd, yw ddesgyl sy'n hawsach i fi ddefnyddio. Gyd i mewn. Reit. So mae rhubarb dal yn coginio. Os chi gallu coginio rhubarb yma drwyd o flaen llaw hefyd. Mae'n iawn coginio fo o flaen llaw. Ond y gyfrinach ydy coginio fo yn ar y deg. Chi'n coginio fo yn rhy gyflym, mae'n disgyn y ddarnau. Reit. So mae riwbob yn coginio. Rwan yn rhoi padach ffrio ymlaen i goginio'r bara brith. Os di peidwch yn defnyddio bara brith fresh, os di mam neu nain fel arfer sy'n neud o bara brith, peidwch yn defnyddio fo syth pink. Gadwch o fod 3, 4, 5 diwrnod sydd wedi cael ei goginio yn hen mewn ffordd, os o'n para 4 diwrnod yn y tŷ, ddim fel arfer yn para'n hir yn hyn. Ond os chi'n cyfieithu pampadw o Ffrangeg i Gymraeg, lost bread. So yn Ffrainc, be maen nhw'n gwneud ydy defnyddio hen fara sy'n mynd bach yn steil, bach yn sych. A pe mae'n sych, mae'n signo y hylif yn well, a mae'n ffrio yn well. Os yw'n rhy ffres, mae'n tueddol o dorri fyny. So, am adael hwnna i mewn am funud. Ychwanegu tam dy fenyn. Mae'n bwysig bod y menyn yn gynnes ac yn berwi. Os yw'r badach yn rhy ower, dwi ddim yn mynd i goginio y bara brith digon cyflym. So, mae'n bwysig o'n bod y bara yn signo y gymysgedd. Be ydych chi'n eisiau? Just bach o cwstad ar yr ochr ac yn sych yn y canol. Mae'n bwysig bod o'n signo fo gyd, a ddim gor signo fo. So mae'n hyd chi'n neud o unwaith, chi'n dechrau dallt braint o amser, chi'n gallu gadael y bara brith yn y gymysgedd. Reit. Dyna'r sŵn dyn ni angen. Ni eisiau clywed y menyn yn berwi. Dim lliw, ond yn berwi. Reit. Mae'r bara brith yn barod. Gadw iste am y funud jyst i gael popeth allan. Ddim rhy drwm, ddim rhy lyb. A gwan i mewn i'r menyn. Gan bod yna hufen, llaeth, wy a siwgr, chi fel yn coginio cwstad yn y bara brith. Dim jyst wy a bach o laeth ydi o. Chi'n trio creu bach fwy o gwstad. Be sy'n bwysig o'n bod eisiau gadlo goginio. Pwydych o troi o drosodd, dwi'n defnyddio'r menyn, neu siw bod o'n coginio'n iawn. Chi'n gallu oed bach o liw ar y ddau ochr a wedyn gorffen goginio fo yn y popdy hefyd os chi'n dorri'r bara brith bach fwy trwchus. Ond os chi'n ddim troi o rhy drwchus, chi'n gallu goginio fo gyd yn y badach ffrio. A peidiwch bod ofyn defnyddio'r menyn. Mae'r menyn yna i helpu i goginio. Bod mae riwbob. So gallech yn mynd trwy riwbob, mae o'n iawn. Mae hwnna bron yn barod iddo fi. Dwi'n offio bach yn galed. Dwi'n offio rhy feddal. Gan fod y bara brith yn feddal, bydd hufen yn feddal, ac y riwbob yn bach o texture i'r plat. Troi dros un eto. Reit.
Fe sy'n bwysig am ni'n coginio mewn menyn ydy, greu siwbr hwyd o bara brith a rhyw bapur gegin, jyst i gymryd y hylif i ffwrdd. Reit. Ond, ni'n rhoi bach mwy o liw, gael yr ochrau bach yn grisp. Mae'n barod. Reit. Gres i ffwrdd. Cael y rhubarb yn barod. Hufen yn barod. Ac y riwbob. Reit. So wan, jyst rhoi bob peth efo'i gilydd. A fydd o'n barod. So, gwneud siŵr bod ni'n cael y saim i gyd i ffwrdd o'r bara brith. Dynnu'r rhubarb allan hefyd. Yn gallu gwyni'r rhubarb yn ower. Neu'n gynnes. Efo bara brith ganol plat. Rhubarb ar ochr. A gwan defnyddio. Os gyda i llwy cynnes. I roed yr hufen ar y plat. A dyna fo. Bara brith, riwbob, hufen, pwdin perffaith i orffen dathlu gwrdewi. Mwynhewch. A cofiwch, bara brith y gogledd, ddim y de, bara brith o Birym.